Көҥүн дойдум бар Чурапчым. История кэпсииринэн Болтоҥо нэһилиэгэ 1832 сыллаахха төрүттэммит. Үөчэй баай кини уола Үрүҥ Бас Болтоҥо нэһилиэк былыргы төрүттэринэн ааҕыллаллар. Чэппиэдэйдэр арахса иликтэринэ улахан нэһилиэк эбит, түөрт аҕа уустан турара. 1920 сыллаахха иккис Хатылы Болтоҥо диэн ааттаммыт. Болтоҥо сириттэн-уотуттан чулуу дьон, государственнай деятеллэр, суруйааччылар, артыыстар, учуонайдар, онтон да атын норуот киэн туттар дьоно олорон, улуу олоҥхоһуттар ыллаан-туойан ааспыттара. Улууспут хотугулуу-илин сытар үтүө сиригэр-уотугар бүгүҥҥү күммүтүн саҕалыыбыт. Үтүө күнүнэн Чурапчы улууһун тоҕон сылынан ититик истинник эҕэрдэлиибит. Уонна бу Болтоҥо нэһилиэгэ кэлбиккитинэн Болтоҥо нэһилиэгин туһунан кылгастык билиһиннэрэр буллахпытына биһиги буллаҕына сүрүн хаамый бу Таатта үрэҕэр ааһар дойдутугар олоробут. Үрүҥ Бас Болтоҥо нэһилиэгэр олоҕура билигин сүрүннээн дьарыктанар тыа хаһаайыстыбабыт хаамый сүөһү иитиитэ, сылгы. Ол курдук биһи эмиэ этэҥҥэ быйылгыга холобура дааннайбыт ылан көрдөхпүтүнэ этэҥҥэ оттооһуммут үрдээҕин үчүгэйдик барда. Уонна уопсайынан сылгыны, ынаҕы элбэҕи дэличчи иһин иитэн олорор нэһилиэк буолабыт. Бастаан кыыска үлэтэ хаҕаламмыта үрдээх үчүгэйдик бара турар билигин ол курдук изысканиета, проега барыта оҥоһуллан бу үлэҕэ проекпыт өссө федеральнай программаларга киллэрэн олоробут. Ол кэнниттэн бу ветхайдар программа МКД программатын үлэлии этэр буоллахпытына онно Хүлбэ биир квартираны реестргэ киллэрэммит, аҕыс квартира билигин Кындыл учаастага тутулла турар. Бу быйыл буллаҕына 13 Болтоҥо нэһилиэгэр тутуллуохтаах. ППМИ программатын сиһилии үчүгэйдик кэпсээтэххинэ, оттон 18 сыллаахха эмиэ киирии ааркабытын оҥорбуппут. Онтон 19 сыллаахпытыгар полностью нэһилиэкпит барыта водопроводынан хааччыллан, бу билигин буллаҕына освещениеҕа ППМИ программата эмиэ киирэммит холобур итинник үлэлии сылдьабыт. Оннотон хас биирдии нэһилиэк оттон бэйэтин иһин территориятын көрүнэригэр диэн чөл туруктаах благоустройство өттүтүгэр эмиэ сүрдээҕин охтобут. Ол курдук ыһыктыыр сирбитигэр киирии аартабыттан хаалаан аар баҕахпытыгар дылы киэргэтэн үлэлээн-хамнаан сылдьабыт. Оннотон хаамый туохпут диэн грантовай үлэлэргэ сүрдээҕин күүскэ үлэлээммит бу ааспыт сылларга Россия уонна республика граннарыгар кыайаммыт көһөрүллүү күүс өттүнэн көһөрүллүүбүт көһөрүллүү холкуостаах холкуостар көһөрүүлэригэр уонна туохха Кыайыы 75 сылыгар аналлаах үрдээх улахан стелла памятник туруоран турабыт. Так, биһи нэһилиэнньэбитигэр то билигин олохтоох олорор ыалбыт 645, онно оскуолаҕа үөрэнэр киһи ахсааммыт Николай Дмитриевич Субудускай аатынан оскуолабытыгар дириэктэринэн Илья Ильич Чичигинаров үлэлии олорор. Оскуолабыт оҕотун ахсаана 75, онтон уһуйааммытыгар Кэнчээри уһуйааммытыгар оҕобут 45 ахсааннаах ахсаанынан олоробут. Нэһилиэкпитигэр баар эдэр ыалбыт 22, элбэх оҕолоох ыалбыт 26. Тыа хаһаайыстыбатынан үчүгэйдик дьарыктанар, тыа хаһаайыстыбатынан толорор буоламмыт биһиги сүөһүбүтүн, сылгыбытынан үрдээҕин үчүгэйдик дьарыктанабыт. Ол курдук холобура ахсааҥҥа тохтуур буоллахпытына тоҕуһун тоҕуһун хаһаайыстыба 201 хаһаайыстыба 211 хаһаайыстыба баарыттан тоҕуһуна холобура ынах иитэр бүөһүн иккитэ сылгынан олорор. Онтон инньэ хаһаайыстыба иһигэр иитэр киһибит 67. Тутар хаһаайыстыба пула 121 буолар. Ол курдук холобура биһиэхэ үрдээх үчүгэй эмиэ эдэр ыаллар, бааһынайдар бааллар. Ол иһигэр ааттыахпын баҕарабын Истина Спиридон Григорьев Афанасий, Виктор Викторович Платонов уонна да кэтэх хаһаайыстыбалар иһин үчүгэй баатык үлэлээн-хамнаан сылдьаллар. Ол курдук холобура биһиэхэ бу тыа хаһаайыстыбата билэтэн күнүнэн ааспыта. Онно уолаттарбыт, дьоммут-сэргэбит сүрдээх үчүгэйдик Ил Түмэнтэн, куорат Тыа хаһаайыстыбатын министерствотыттан үрдүк грамотаны, диплом ыланнар ситиһиибит улахан диэн этиэхпин баҕарабын. Ол курдук оттон оттооһуммутугар быйыл 1812 тонна былааммытыгар баар этэ, онтон былааммытын аһараммыт билигин 2154 тоннаны оттооммут, бырыһыаҥҥа таһаардахпына 118 сыла 2 бырыһыаны толороммут, бу улуус үрдүнэн үһүс миэстэ буолан олоробут. Сир астааһыммытыгар Павловская Анна Егоровна үрдээшүрдүк дьарыктанан быйыл улуустан 120 тыһыынча гран ылан продукциятын бэйэтин инник атылаан дьонугар-сэргэтигэр олорор диэхпин баҕарабын. Бу кэлэр сылбытыгар 2021 сылбытыгар биһиэхэ үс бэлиэлээх улуу дьоммут юбилейдара улаатар ол курдук Николай Дмитриевич Собурускай 125 сыла, Андрей Андреевич Савин 125 сыла уонна Василий Михайлович Калаткин тоҕон сааһа буолаары турар. Ол курдук ити тэрээһиммитигэр үрдээх улаханнык бэлэмнэнэ, сүүрэ-көтө, хамныы үлэлии олоробут. Биһиги Болтоҥо нэһилиэгин Кынталбыт учаастагар билиҥҥи туругунан отуттан тахса киһи олохсуйан олорор. Ону таһынан сэттэ оскуола саадка сэттэ оҕо үөрэнэ, иитиллэ сылдьаллар. Оттон Кындал билиҥҥи туругунан кэпсээтэххинэ буоллаҕына Кындалга сайдыы, үүнүү-сайдыы сүрдээх диэн улаханнык бара турар, улахан үлэ бөҕөтө бара турар. Оннук курдук аҕыс квартиралаах таас уопсай дьиэ тутуллан эрэр. Уонна буллаҕына туох тыа хаһаайыстыбатын өттүнэн буллаҕына эбии сүөһү, эбии сылгы, эбиллии боҕото, эбиллии боҕото. Оннук курдук эдэр үлэһиттэр кэлэннэр, олохсуйаннар, бу оннуларын буланнар өссө даҕаны кэлэ туруохтара диэн эрэнэбит. Оннук курдук өссө бу күннэргэ оптоволокно интернет киириэхтээх. Ол киирдэҕинэ өссө үлэбит өссө үрдүк таһымнаахтык, өссө ситиһиилээхтик бара туруоҕа диэн иһитиннэрэбит. Оннук курдук бу Кындалбыт сири сүрдээх киэҥ историялаах, бу Кындал сиригэр буллаҕына Платон Алексеевич Ойуунскай Улуу Кудаҥса айымньыта суруллубута. Оннук курдук Кындал дьикти айылҕалаах, кэрэ, кэрэ сирдэрдээх иннэ диэн тураммын оттон эдэр ыччаты барыгытын тыа сиригэр үлэлии тахсын диэн ыҥырабын. Мин Кобяков Макар Моисеевич диэн чааһынай хаһаайыстыбалаах киһибин, Болтоҥо олохтооҕунабын. 95 сылтан саҕалаан манна күтүттүү кэлбитим кэлбиппиттэн чааһынай сүөһү ииттэммин, билигин бу сүөһүнэн дьарыгырабын бэйэм. Хотоммор хас сыл аайы кыстатарым 19, 18 сүөһүнү кыстатабын. Быйыл 19 сүөһүнү кыстатан туруорабын. Алта ыйанар ынахтаахпын. Уонна оппутун быйыл ин туох кытах уулара тардан хайаан сүрдээн от ыллыбыт. Мин бэйэм сүүрбэт уонна оттоохпун. Уонна сирбитигэр бу кэбиһиилээх отторуммут тураллар, урулуоннаатыбыт. Бааһынай хаһаайыстыбаларга төрдөргө көмөлөһүннэрэн үргүлдьү урулуоннатар ыйым буламмыт син түргэн баайдык оттоон бүтэбит. Инньэ гынан быйыл этэҥҥэ сыл таххар таххабыт диэн былаан баар. Быйыл ити ити уураах 35 тыһыынчаны биэрээһин диэни вообще олох утарар киһибин. Тоҕо диэтэр саха ыала биһи бу үлэтэ дэриэбинэҕэ үлэтэ хамнаһа суох дьоннор үүт хаччытынан хамнастаах курдук санана сылдьабыт. Ону бартын быһан отон эрэллэр. Саха киһитэ хайаан да сүөһүлээх астаах буолуохтаах уруккуттан ити төрүт дьарыкпыт. Төрүт дьарыктаах киһи, сүөһүлээх астаах киһи постоянно сибиэһэй эттээх, үүттээх, сүөгэйдээх, арыылаах буолар. Ити кэлии аһынан аһаабаккабын мин холобура билигин оҕолоохпун, кыракый оҕолордоохпун, сиэннэрдээхпин, онтугабар буоллаҕына бу биллэн туран сибиэһэй суорат, күөччээх, бэйэм барыта бэйэм аспынан аһата сатыыбын. Ити эҥин араас буккуллубут астары аһата сатаабаппын. Инньэ гынан эдэр ыччакка уонна бу олохтоохторго сүөһүнү эһимэҥ диэххин диэхпин баҕарабын. Сүөһү хайаан даҕаны баар буоллаҕына иһин биир дохуот баар буолуо. Правительствобыт ити уураахтарын уларытыа диэн эрэнэбин мин. Олус. Биһиги нэһилиэкпит уратытынан буолар бу нэһилиэккэ сүрдээх элбэх талааннаах дьоннор төрөөбүттэрэ. Ол курдук суруйааччылар, артыыстар, учуонайдар. Олортон биһиги бүгүн эһиэхэ сырдатыахпытын баҕарабыт. Андрей Андреевич Саввин туһунан кини бу Болтоҥоҕо төрөөбүтэ, кини аҕата уонна бу күн Дьирибинэ аҕата бииргэ төрөөбүттэр. Инньэнэн бу Саввиннар диэн улахан талааннаах аймах баар бу биһи нэһилиэккэ, биһи кинилэринэн киэн туттабыт. Кини бу бэйэтэ үөрэнэн бу маннык улахан туох бу кыраайы үөрэтээччи, чинчийээччи уонна бу туох фольклорист буолбут киһи, этнограф. Онну буоллаҕына туохтан этэҕин диэтэххинэ кини бу барытын суруйа сылдьар, барытын хайыы көрө истэ сылдьар эбит уонна оннук сылдьан кини туохха киирбит. Бу Саха сирин үөрэтэр кыраайын үөрэтэр институт туох общество баар эбит, онно үлэлээбит, онтон үлэлии сылдьан кини бу Өлүөнэ очуостарын, бу суруктарын аан бастааҥынан үөрэппит киһи кини эбит. Уонна онно хаарта оҥорбут Сиинэ өрүскэ диэри. Ону кинини сэҥээрэннэн бу үлэтин сэҥээрэннэр бу институкка ылаллар. Онтон ылыллан баран бу Ойуунускай 1938 сыллаахха алта ыйга кинини Бүлүү бөлөх оройуоннарынан уонна хоту оройуоннарынан сэһэн буолууну кытта экспедицияҕа ыытар. Бу экспедицияҕа кини наһаа уһуннук сылдьар, онно үрдээх элбэҕи хомуйар, онтон бу олоҥхону аҥардас олоҥхону, түөрт олоҥхону илиитинэн суруйар. Уонна Сергей Зверев ырыатын-тойугун суруйан бу кинини республикаҕа били, таһаарар. Итинник уонна бу үлэлэри барыта архыыпка харалла сыталлар. Онтон бу таххыбыт үлэтэ диэн бу холобура «Пища якутов до развития земледелия» диэн монографията буолар. Бу монографияны бу институт 2005 сыллаахха таһаарбыта. Бу маны биһиги нэһилиэккэ кэлэннэр презентациялаабыттара. Манна Сардаана Платоновна Ойуунускай бэйэтинэн сылдьыспыта уонна бу Екатерина Романовна Романова уонна үлэлээбит хамаанда бары кэлбиттэр. Биһи маны истэммит, үрдээҕин үөрбүппүт, махтаммыппыт. Онтон кэлин бу 100 сылынан сибээстээн бу кинигэнэн выставка дегустации якутских блюд диэн оҥорорбуппут. Бу институкка киирэн уонна МПК-ҕа кыттыбыппыт. Онтон бу туохха кини аатын сүгэр Саабын аатын сүгэр музей бу маннык үчүгэй баайы кинигэни таһааран бу маннык холобура саха олоҕун, саха сиэрин-туомун уосуйан саха диэн кимин-тугун тылын-өһүн билиэн баҕалаах дьоҥҥо үчүгэй баайы кинигэни таһаарбыта. Уонна бу кинигэлэртэн холобура таххыбыт кинигэ бу Сэмэн Тумат эмиэ үрдээх үчүгэй элбэх манна хаартыскалардаах бу эмиэ кинигэни оҥорон таһаарбыта. Бу кинигэлэр үчүгэйдэрэ диэн тугуй диэтэххинэ, манна библиографическай испииһэктээхтэр, онон туһанаҥҥын эн хаһан ханна бу кинигэлэрэ киирбиттэрин билэҕин. Онно кини ити ол илиинэн суруйбут олоҥхолоро бүтүннүү билигин кинигэ буолан таххан бу Саха Ньургун Боотурдара диэн серияҕа таҕыстылар. Онон сүрдээҕин үөрэбит. Уонна быйыл кини 125 сыла туолар бу тыһыынча бу 101 сылга инньэнэн бу юбилейы бу бэлиэтиирбитин бэлиэтиэхпитин баҕарабыт. Болтоҕо нэһилиэгэр Сонко утуманынан тоҕус общественнай түмсүү үлэлиир. Ол курдук Кэрэл диэн эдэр ыччаттарбыт түмсүүлэрэ баар. Биһиги ыччаттарбыт, улууспут, нэһилиэкпит араас дьаһалларыгар куруутун активнайдык кытталлар. Ону таһынан биһиэхэ Ытык Сүбэ диэн баар. Бу Ытык Сүбэҕэ киирэллэр биһиги убаастыыр бэтэрээннэрбит, ытыктыыр дьоннорбут. Бу нэһилиэкпитигэр улахан боппуруос баһаараллар буоллаҕына, кинилэр күүс, сүбэ-ама биэрэр бу тутаах түмсүүбүт буолар. Ону таһынан Иэйии кыымнара диэн баар. Бу олохтоох ааптардар, нэһилиэкпит суруйар дьонноро түмсүүлэр буолар бу. Маны таһынан бильярдистар кулууптара баар. Бильярдистарбыт буоллаҕына улууспут араас нэһилиэктэригэр кытары ыкса сибээстээн үлэлииллэр. Бу манна араас күрэхтэһиилэри оҥороллор. Онно бу оттон биһиги бильярдистарбыт улууспутугар элбэхтэ миэстэлэһэллэр диэххэ наада. Онно көмүс сүүтүк диэн баар. Бу түмсүүгэ бу аатын этэрин курдук биһиги нэһилиэкпит саамай истиннэн кэрэ аҥардара бу түмсүбүт түмсүүлэрэ буолар. Онно биһиэхэ бу Россияҕа барыларыгар баарын курдук Матери России диэн түмсүүлээхпит. Ону таһынан сирдьит түмсүү бар. Сирдьит түмсүүгэ буоллаҕына биһиги бу дьоннорбут бэйэлэрин сайыннараллар, сырдатыналлар. Бу бу түмсүү уопсанан сиэргэ-туомҥа сыһыаннаах буолар. Болтоҥо нэһилиэгэр арчы эбэтэр алгыс түһэр буоллаҕына, бу түмсүү саамай тирэх буолар. Ону таһынан Уйгулаана бу дьахтар сэбиэтэ баар. Бу дьахтар сэбиэтэ былаана 2019 сылга күүскэ үлэлээн, ол 2019 сыл түмүгүнэн иккис миэстэни ылан турардаах. Билигин эмиэ күүскэ үлэлии-хамныы сылдьаллар. Онно маны таһынан Тускун эр дьон түмсүүтэ баар. Манна нэһилиэкпит күүстээх аҥаардара араас субботниктарга, маассабай тэрээһиннэргэ көхтөөхтүк кытталлар. Биир курдук күүскэ үлэлии-хамныы олоробут. Онно биһиэхэ улаана дьэ биир ыарыылаах боппуруостаахпыт ол курдук уу боппуруоһа буолар. Уу боппуруоһа хаһан баҕарар тыын боппуруос буолар. Биһиэхэ быһыппыт суоҕа олох бу курутун тускун эр дьон түмсүүтэ таххан субботниктуубут. Субботниктаан быһыт оҥорбуппут син биир уу кэлэр даҕаны син биир илдьэ баран хаалар. Инньэ гынан күөллэрбит, ууларбыт, бу үрэхпит иһин дэлби ууланан хаалар, инньэ гынан элбэх харгыһы таһаарар. Торгу кэмҥэ Болтоҥо нэһилиэгэ сүөһүнү, сылгыны иитиигэ инники кэккэлэргэ сылдьыбыта. Билигин буоллаҕына бу быһыт тутуллара буоллар нэһилиэкпит материальнай базатын хаҥатынарыгар, сүөһү-сылгы элбииригэр төһүү күүс буолуо этэ. Инник диэн биһи нэһилиэк дьоно баҕа санаалаахпыт. Николай Дмитриевич Субурускай аатын Болтоҥ орто оскуолатын иһини эһиэхэ билиһиннэрэбин. Николай Дмитриевич Субурускай 1896 сыллаахха ыам ыйын 22 күнүгэр Болтоҥо нэһилиэгэр бааһынай дьиэ кэргэнигэр төрөөбүтэ. Кини 1917 сыллаахха начальный пирогорской школаны бүтэрэн революционный революция саҕалааһыныгар онно олоҕун саҕалаабыта. Тэбээтэ киирэн тахсан тыллаах өстөөх буолан сытыы-хотуу буолан бу аныгы былаас киириитин үрдээҕин өйөөбүтэ. Оннуттан кини норуокка биллэринэн кыһыл бартааһынан уонна кыһыл командирынан биллэр. Николай Дмитриевич Субрусскай бэйэтэ бу биһиги республикабытыгар, биһи улууспутугар сүрдээх элбэх үтүөнү аҕалбыта. Саҥа былаас олохтонуутун бэйэтэ күүскэ өйүнэн-санаатынан иҥэрэн эрдэ эдэр командир буолан кини үлэлэспитэ уонна бу саҥа былаас кииритин уопсайынан туох хаҥа сүүрээннэри киллэрэн үлэлэппитэ диэххэ наада. Ол курдук буланаттан бэйэтэ бэйэтин улууһугар уонна бу республикаҕа элбэх улахан политическай үлэлэри үлэлээбитэ. Бастатан туран кини бу Чурапчы улууһугар саҥа начальнай то есть бу Болтоҥо нэһилиэгэр начальнай школаны туттарбыта. Он бу Чурапчы оройуонугар ШКМ, школа коммунистической молодежи диэн саҥа оскуоланы туттарбыта. Онтон бэйэтэ кини бу Чурапчы педучилищетын туттарбыта. Уонна кини бэйэтэ биир улахан тугунан үтүөтүнэн буолар биһиэхэ биһи улууспутугар туб диспансеры уонна саҥа балыыһаны туттарбыта. Так, ону тэҥэ буоллаҕынаттан республика кини СИК иккис секретарынан үлэлээбитэ республикаҕа уоннаттан доруобуйа харыстабылын наркомунан үлэлээбитэ. Так, киниттэн Бу үлэлээбит олоҕун өҥөтүн бэйэтин дойдута олохтоохторо өйөөннөр 1967 сыллаахха Сурубскай сопхуос аатынан иҥэриллибитэ. Ону тэҥэ буоллаҕына 71 үөрэх дьылыгар Болтоҥо аҕыс кылаастаах оскуолатыгар пионерскай дружина аата иҥэриллибитэ. Так, ону тэҥэ буоллаҕына Николай Дмитриевич Сурскай аатынан музей 1916сыллаахха Субрутскай сопхуос отделениетыгар музей хос тэриллэн, бу үлэти кини олоҕун дьаһаҕын кэпсиир музей тэриллибитэ. Оннаттан тыһыынча туох 996 сыллаахха биһи оскуолабыт Николай Дмитриевич Субурускай аатын сүгэр. Ону тэҥэ буоланаттан бу биһиэхэ 2017 сыллаахха икки этээстээх таас оскуола киирбитэ. Оннаттан саҥа сүүрэнэн биһиэхэ киирэр бу 2010 сыллаахха биһи оскуолабыт уонна детсааппыт, нэһилиэкпит детсаата биир тэрилтэ буолан үлэлиир. Оннаттан 2021 сылга Николай Дмитриевич Собурускай 125 сааһын туолар. Ону чиэстээммит биһиги бэйэбит эмиэ элбэх мероприятиялары барытын бэлэмнии сылдьабыт. Биһиги нэһилиэкпит Болтоҥо нэһилиэгэ быйыл юбилейнай даталар дьоннорбутунан биирдэстэрэ буоллулар. Анна Гаврильевна уонна Илья Михайлович Слепцовтар кинилэр буллаҕына балаҕан ыйын хүрбэ алта күнүгэр 1970 сыллаахха ыал буоланнар бу быйыл Кыайыы хеттон юбилейдаах Кыайыы хеттон 5 сылыгар кинилэр кыһыл көмүс свадьбаларын бэлиэтээтилэр. Оннуттан Россияттан, республикаттан, улуустан, оннуттан Болтоҥо нэһилиэгиттэн арааһынай таһымнаах наҕараадалары туттулар. Илья Михайлович уонна Анна Гаврильевна биһиги эдэр ыччат Болтоҥо нэһилиэгин олохтоохторо тумус туттар дьоннорбут буолаллар. Кинилэр биһиэхэ үлэлииргэ, олоҕу дьаһаҕы дьаһанарга, оннуттан сүбэ-ама биэрэ, күннэтэ биэрэ сылдьар дьоннорбут. Оннуттан бэйэлэрэ активнай позициялаах дьоннор буолаллар. Онон туох баар үлэлэр буоллуннар, туох баар сүбэ-ама буоллун бартыгар көхтөөхтүк кытталлар. Онон биһиги этиэхпитин баҕарабыт кинилэр кинилэринэн биһиги эдэр ыччат Болтоҥо нэһилиэгин олохтоохторо киэн туттабыт диэн этиэхпитин баҕарабыт. Игнатьева Анна Николаевна быйыл Кыайыы юбилейдаах Кыайыы 75 сылыгар 90 сааһын туолла. Анна Николаевна биһиги эмиэ Болтоҥо нэһилиэгин олохтоохторо, эдэр ыччаттара киэн туттар киһи буолар. Кини буолланы биир ортота Чурапчы улууһун норуотун маастара буолар. Быйыл кини 90 сааһын туоларыгар Россияттан Владимир Владимирович Путинтан, Саха Республикатыттан, Чурапчы улууһуттан, Болтоҥо нэһилиэгиттэн арааһынай таһымнаах наҕараадалары ылла. Оннуттан кининэн биһиги киэн туттарбыт диэн буолар. Биһиги эмиэ бурдук эдэр ыччаттарга, нэһилиэк олохтоохторугар бартыгар сүбэлээн-амалаан, ыйан-кэрдэн биэрэриттэн биһиги киэн туттабыт уонна биир нэһилиэкпит баай көрүүлээх олохтоохпут буолар.